Bas letraws uchel, Idris eto targed Horan yn ei hennill i. Mae'n syrthio i McGinn. O, gol wych gan Matty McGinn! Fe reolodd e ar ei frest, fe drychodd e ar y gol, ac yna fe anelodd yr bel am y gornel ucha. Cic hir sydyn gan Can. O, na chi reolaeth gan Luke Bowen. Luke Bowen! O, na chi gol campus gan Luke Bowen! I ddegfed gol y tymor yma yn unioni'r sgôr i Bort Talbot. All Hussey fynd heibio i Brewerton mi all, a mae wedi mynd heibio i Stones. Allan at yr ochr bellad, Neil Mitchell, Mitchell. Os all o droi ar ei droed dde a cael yr ergyd i fewn! Neil Mitchell! Rob Hughes dros y gic rydd yn crymanu hwnna i'r gornel ucha! Chwip o gôl gan Rob Hughes, ei gôl gynta i'r Rhyl, ac am gôl o hwnna! Jones ar gic, gyn i'n wael, ond na ddigon amser yn Drenewydd ail osod, yn nhw'n lwcus i ddod ar meddiant. Oswell ar y foli! O, gôl ragorol gan Jason Oswell! Yn derbyn, yn troi, yn ergydio. Davies yn erbyn Hussey i'r canol. Tuag at Stevens ar ei droed chwith. Stevens yn taro! O, Ross Stevens! Dyna chi gôl! Ac mae e bron a torri'r bar wrth gladdu hwnna.